Iba ya All India Radio Kohima, mapang 5 ako aser minute 5 nung Ao sentong tenzüker. Tanü osang angashitsü, osang azünger Akaminla. Osang tenzüka osang tongtitem tamasa ashir. Prime Minister Modi-i Agnipath scheme ya tarutsü Armed Forces tem atema akangshiba scheme ka asütsü ta metetdaktsü. Deputy Commissioner Niuland Sara S Jamir-i küm 2023 küm ya proxy tesayurtem akintsüba küm ka asütsü ta ashi. Nagaland government-i School Safety aser Security 2021 ajanga tetuyuba ka agütsüba dak ajemdaker, school tem ajayangba balala nung tajungba yanglushitsü metetdaktsü. Osang tapensa agütsür. Prime Minister Narendra Modi ashi, technology kanga jangja meteta alir sepaitem ya Indian Armed Forces nung mapa inyakertem asütsü, aser parnokji cyber warfare aser contactless warfare tongpangtem nung lenirtem asütsü. Ano paisa ashi, talisa tanü asüng lanurtem dak iba tashi ya lir aser idakji Agniveers yagi Armed Forces nung tongtibang shilem ka amai agitsü. Agniveers tem ya pioneers tem ka ama Agnipath scheme tenzüka aoba nung ajemdaker Modi-i parnok dak penlaba metetdaktsü. Paisa ashi iba scheme yagi Indian Armed Forces ya tarutsü tongpangtem koktettsü atema ternemshiba nung kanga yaritsü. Prime Minister-i ashi, item lanur Agniveers tem yagi Armed Forces aser technology na tesendaktep nung tajungba kümdaktsütsü. Paisa ano Agniveers tem dang ano tali tejangraba nung skills balala angazüktsü aser ashi parnok koba shilemsa shimdir idakji temulung agütsü inyaktsü ajungshi. Deputy Commissioner aser Vice Chairman, District Planning and Development Board, DPDB Niuland, Sara S Jamir-i yashi sangdong ka nung ashiba agi, küm 2023 küm ya proxy tesayurtem akintsüba küm ka asütsü, aser idakji officers aser public leaders tem ajaki authorities den amteper, teka amteper mapa inyaktsüba ajungshi. Taküm küm atema mezüngbuba DPDB meeting amendang, lai District Education Officer, DEO Niuland dang, Niuland nung aliba high school temji higher secondary school-i upgrade asütsüla ta ashi. Kechiyong tang tashi nung Niuland nung higher secondary school ka dang lir. Kasa meeting nungjisa Hivito village koba Kuhuboto subdivision kübok lir. Idakji Chief Minister's Health Insurance Scheme aser Microfinance Initiative lapoktsü temelaba agütsü. DEO Niuland Bohovi Yeptho-i School Education Department-i takok anguba tem aser ano tamakoka balala ajangshiba metetdaktsü liasü. Paisa ano Kuhuboto Division tang koba SDEO Dimapur kübok lir, aji Niuland DEO kübok bener arudaktsütsü metetdaktsü. Nagaland government-i School Safety and Security 2021 ajanga tetuyuba ka metetdaktsü, aser iba ajanga government aser private school nung azünger tanurtem tesem balala nung shilem agiba nung kümdanga alitsü asoshi metetdaktsü. Iba dak tesendaktep nungsa School Education Department-i Nagaland State kübok aliba school heads ajaktem dang item tetuyubaji Department Online Education Services Portal, dosenl.in nungi download asütsü ashi. Paisa ano School Safety and Security 2021 ajanga tetuyuba dak ajemdaker school tanurtem kümdangshia anishitsüba atema shia liasü. Deputy Commissioner DC Kohima Shanavas C-i ashi lenmang nung chiyungtsü aser ano item amala tapu balala ayokertemi lenmang wazüka yutsüba dang nungi tali atsünga arua National Highway tem agiba ngur pai sasa bilemba metetdaktsü. Kechiyong item amala encroachment jagi gari jam südaktsür, aser nütsüng nüburtem senzü sübongtsü mesatemi kümdaktsür. Paisa ano ashi, National Highway nung kecha aser lokti ki yanglurtemi ya ali wazüka yutsüba dang nungia tali ali agiba angur ta metetdaktsür, aser pai ashiba agi item amala mapa jagi accident lendongtem pulua kümdaktsür, aser tarutsü nung lenmang olushi nenunga mesatemi kümdaktsür ta ashi. DC Kohima-i ashi, Tang ita 12 nü nungi item amala ozüngi memelaba mapatem inyakertem Control of Nagaland Highways, Land and Traffic Act 2002 ajanga ozüngi melaba ama tashiyim agitsü ta order ka ajanga metetdaktsü. Yashi Nagaland Legislative Assembly, NLA, kübok project asem lapoktsü. NLA Speaker Sharingain Longkumar-i VIP Legislators Wing aser Assembly Rest House Dimapur nung aliba lapoktsü, aser NLA Deputy Speaker D Yangseo Sangtam-i elevator aser State Commissioner for People with Disabilities lapoktsü, aser ano Tito Nakroko-i Kohima nung Assembly Secretariat lapoktsü liasü. Ibai All India Radio Kohima nungi tanü Ao osang agütsür. Nenoki iba kasa osang ya AIR YouTube channel aser News on AIR app nung tanaben angatettsü. Azad Ka Amrit Mahotsav Iconic Events Week tanü nungi tenzüktsü aser aji Indian Independence ngur küm 75 ajungba den külemi ano Netaji Subhash Chandra Bose küm 226 ajungba tamaitsü atema amungba mung ka alitsü. Iba hopta piyong mung nungji Netaji taküm otsü aser pai inyakba mapatem Manipur, Nagaland, Andaman and Nicobar Islands, Gujarat, Odisha aser West Bengal nung tesem balala nung inyakyim balala ajanga sayutsü. Union Home Minister Amit Shah dang ita 23 nü koba Port Blair nung tatembangsa program alitsü, idakji pa chief guest ka ama atentsü. Nagaland nunga program balala tesem balala nung ajayanga alitsü. January 8 anepdang Phek District kübok aliba Chesezu yim aser Rozahur yim nung flag asongba program ji alitsü. Kohima nunga Indira Gandhi Stadium nungi Nagaland Civil Secretariat Plaza tashi walkathon ka alitsü aser idakji nisung 500, NCC, NSS, NYKS, IG Academy students tem aser Assam Rifles temi shilem agitsü ta metetdaktsü. Nagaland Civil Secretariat Plaza nung flag 126 salatsü aser idangji police aser Assam Rifles tem pipe aser brass band atemtsü. Anüsa Kohima nung azünger school students tem 126 Netaji Subhash Chandra Bose indang painting aser drawing yangluba nung tetoktepba alitsü, aser iba tetoktepbaji Capital Cultural Hall nung alitsü. Kasa program nungji sa TAFMA aser NEZCCE INA ken ajanga cultural performance sayuba alitsü. Netaji in Nagaland dak ajemdaker taküm otsü ka video yangluba NEZCC ajanga sa sayutsü. Yashi New Delhi nung Election Commission den senden ka aka, aser iba senden nungji remote voting machine, RVM dang taser EVM machine tasen ka indang proposal agütsü liasü. Ashiba agi iba remote voting machine ya domestic migrants tema vote agütsütettsü sa yangluba machine ka lir, aser iba remote voting machine nung ya tang koba EVMs tem tamshidak item indang security features ajak alitsü. Iba EVM tasenba yagi polling booth ka nung constituencies 75 tashi ajitettsü ta ashi. Iba machine ya takok ngua amshitet nungbo migrants tem atema tajangzük tuluka asütsü ta metetdaktsü. Chief Minister Neiphiu Rio-i Kuki nunger aluruba benjong mung Mimkut amungba nü tebenla salem metetdaktsü. Tweet ka ajanga Rio-i iba benjong mung amungba ajanga nisung shia taküm nung tebenla aser taru arutsü ta bilemer, amungba benjong mung ka südaktsüner ta paisa ashi. Directorate of Health and Family Welfare Kohima nung January 13 nü nungi tenzüker anogo ana nü orientation workshop ka State of Nagaland on Indian Public Health Standards, IPHS 2022 dak ajemdaker liasü. Mission Director, National Health Mission, Nagaland Dr. Ritu Turi jembidang pai ashiba agi iba workshop indang tongtibang objective ji health sector nung IPHS norms-i tetuyuba agütsüba aliba ama yimya yimkotem benshitsüba sayua liasü. Commissioner aser Secretary Y Kikheto Sema-i state health sector nung tongpang balala ajangshia aruba indang shia liasü. Kikheto-i sa ano sentep aser lokti balala tem senteper health centres tem balala lapoktsüla ta ashi. Workshop ji online aser offline na pongla nung liasü, aser idakji IBHS 2022 Support Service, Planning for IBHS, Public Health Management nunger amala topic nung ajemdaker liasü. 66buba Ao Students' Conference, AKM General Conference omenji Education in Praxis ta ser January ita 18 nungi 20 tashi Akhuya yim nung amongtsü. Conference nungji Chief Minister Neiphiu Rio special guest ka ama atentsü, aser ano Minister tongpang ozüküm aser Temjen Imna Along Longkumer na inaugural aser valedictory guest ka ama alitsü. Program nung special invitees temji Sharingain Longkumer, Metsübu Jamir aser Imnatiba alitsü. AKM President Nongtok Yangar-i ashiba agi, conference amongtsübaji kanga dang junga renemdar, aser ano paisa ashi iba conference ya takok ngua amongtsü ta yimlar. AKM President-i sa ano ashi, shibasa iba tarutsü conference nung metenteter, parnoki conference ji session ajak live nung yokdang ajitettsü akok ta metetdaktsü. Osang tema osang tongtitem ken lepshir. Prime Minister Modi-i Agnipath scheme ya tarutsü Armed Force atema akangshiba scheme ka asütsü ta metetdaktsü. Deputy Commissioner Niuland Sara S Jamir-i küm 2023 küm ya proxy tesayurtem akintsüba küm ka asütsü ta ashi. Nagaland Government-i School Safety aser Security 2021 ajanga tetiyuba ka agütsüba dak ajemdaker schools tem ajayangba balala nung tajungba yanglushitsü metetdaktsü.